conversation of a family one night. The father is scolding so badly, the son is sulking, and the mother is trying to pacify between the father and son. And then an old man came, a neighbor, and he tries to pacify everyone. The father also to be little soft on the child and to be, you know, to listen to the younger generation also. So the generation gap.